haftına men seri da meko iro mijarên girîngin zayendên civakî û şerên taybet ez dixwazim henekî ser şerên taybet em nîqaş bikin lêbelê ez pêşî dixwazim yekê bêjim hûn televizyona da em bêjin siyasetmedarên me rêhevalên me hevalên me partiyê endamên me partiyê an jînan civînan da gava ku têne bahe behsa şerên taybet tevse lêbelê ev şerên taybet çi ye gava ku dibêjin şerên taybet em jê çi fem dikin çi tê hêşibe ev henekî ser wî bavê yani şerê taybet ji we çi ye yani gava ku em dibêjin şerê taybetin çi difikirin ez dixwazim pêşî gotinê we û nirxandina we bigirim paşê ez dor pê cawî çêkirim şerê taybet mesela dayê gava ku em dibêjin tu çi difikirî şerê taybet yani çi tê bîra te tu çi fem dikî Uyuşturucu. Yok baklavada uyuşturucu. Böyle böyle. Gibi bir şey yapıyordum. Ne alıştık. غير من باش نقابل قبل من شارع تايبت شد فكرة شد من شيء يعني شارع تايبت نقابل قدري فكرة وتك شانكي ذهن ودا يا جدل ودا تيجي مثلا داي بيجون تبالين شارع تايبت قابل قد جوان من هبالين شارع تايبت عند بيجون شد فكرة شد هيا شو شيء عندك وندزان شارع تايبت شيء أمويا بيجون جوال تريد شارع تايبت شيء كلام جنبال مثلا بتشد فكري هبالة ما ينفعل كلش أري يعني سال جلاجي حتى تقولن از بيجم مثلا بيج بري çarşaf sadece am noto penceram hatmatmani ye çarşaf mali dedi am berman darari Dugotna ev devleti ev sinawi wikevlida juan dudu mesela burada am beje usta çekirin cile bekire vegan ne normal edisa aynı ham hatna seviya noto penca ye çarşaf girer hatta rahat bigara ama ye waymen qarar ve berderi mali azli şerri taybet binim sana غينوي مثلا مينا تكتو بي إشمالية دولت كنا وجبات كده حاليا سر كجوجل المشي politikaya koç çekirme. Yani de ben gerek kajın akil fakir kesin onlar akil fakir gaynevi fakirin bu derste devlet de hadiye sazıktır. Yani heval bu avaya ki cüda şer'i kaybetmek. Mesela gava bu şer'i kaybettiği bir var. Mina peki hevali me. Bu çizgi fikrin. Osmanlı'da dair kenarından fazla bir şey kadın. Yani ondan da var. Böyle yani Osmanlı'da dair de Osmanlı Kürdi. Partinin نگاری بیشتر سوسیال یه نگاری بیشتر چه بلدیت نگاری کردی بیشتر اشتغالت کردی yani hani diye yasa ille de Türkçe konuşman lazım. Bunlar ülkede o da şerek kaybediyor. Yani şerek kaybetti ve boy aslen kırına zamanı kurdi. Yani zamanı kurdu her kadi hatıba kadar hakkırın şey av jivat minat şereki kaybette. Sedemakçı zamanı da uçan da لفرد كرين ما هي لبيشات نفسها بل أجي مجارك شريط هايبته لخاكرين وخاكرين بدست الدولة وراك هالسازي كريجي شريط هايبته غيني شريط هايبته برو قبض بيجي وجه فكرين كرمتين مثلا تخاصم تشتكي بخم بيراوي belki heneki jimro veke bu çağı em bi hev ra'yî bikarbin nîqaş bikin. Esas nava axaftina xwe de heval bêrîvan henekî ciyan da li wê derê destnîşan kir. Em bêjin kesên ku têne wî welatiyê hanî, em bêjin leşker û polîsên ku têne wî bajarê derê gelek zûda. Wexta ku dihatin derî li we dixistin ji bo hanî girê digeriyan. gelin Kürt fani de davan anla. Çavan ettiler akı bizore janda tefsir çatıda. Te birame am memleketi xalqın defa datinera ma am der texist mala cirane de kutu takut çatı xani bada. La ola miriş kiya ma hadi am miriş jime şarj kira şiva vaji çegrasara vali bi. Mesela bu krekini beri am bejin beri kavaku hamu juanra lojman daha te çekirin nefsa. Jiboy polisan lojman, jiboy leşkeran lojman, kadavan cuda bu
ne de hatın nava gel bırak hatta ne de çün ne de hatın. Neyse, de bir Ne? De bir